Udlapałam się tak. Oj, oj, oj. Oj, oj, oj. O, tak udlapałam. O, o. Hej, to ty się zalez, to się śmiejesz, co? Zalem się, to się śmieję. Nieźle. O. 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 Ach. Co tam? Co tam? Elle. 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 Elle, no. O co? Co tam takiego matka Świnkę ma, tak? Ale ma matka Świnkę, co? O, ty takiej nie ma ci gdzie przyczepić. Chyba za do ucha. O, co tam masz? Czego płaczesz? Judeczka. Co tam? Co tam? Co tam? Matka dupy sprząta? Matka dupy sprząta, tak? Hej. Hej, hej. Hej, hej. Co? Taka była mu dla pana przed chwilą, no. Hej. Hej. Tak bolało, tak? Co tam masz? Ej, co ty tam masz? Co? Co tam jest? Co tam jest? Hej! Co tam jest? Co tam jest? Ach, gdzie tak biegniesz, co? Gdzie ty tak biegniesz? Hej, gdzie tak ciśniesz? Gdzie tak ciśniem? Gdzie tak ciśniem? Do taty lecisz, tak? Tup, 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 do taty lowiem? Hej. Do taty tup, tup, tup? Jodysia. Hej. Hej, do taty biegniemy, tak?
Tup, tup, tup do taty lubię, tak? To ci się trochę zajdzie. O, z tymi twoimi tup, tup, tup to ci się troszkę zajdzie. No. O tyle ci się zejdzie. O tyle. No. Jak dzisiaj wyjdziesz, to może na wieczór będziesz. Co? Nie podoba ci się taka długa podróż już? Co? Nie podoba mi się, tak? O to by się ucieszył, jakby cię pod blamą zobaczył, no. A jakby się zdziwił za to? To by się tata zdziwił. No. No, zdziwiłby się. Troszeczkę. Tak? O, co to za mina? A co to za mina? Wow, wow, wow. Wow, wow, wow. Wow, wow, wow. Wow, wow, wow. Egle. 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 Tak, Egle. O, zik. Zik, zik, zik. Zik, zik, zik. Egle. Egle.